Hola, mi querida Sole. ¿Cómo estás, bombona? Me imagino que ya disfrutando. Era lo que tenías que hacer. Vamos a conectarnos maravillosamente. ¡Ay, gracias! Todos los días un poquito más. Hola, Cari. Karina Biagini, gente, el próximo sábado la tendremos con nosotros, un placerazo. Hola, mi amor, qué hermosa. Muy bien, muy bien, muy bien. Bienvenidas a mis amoras preciosas. Vamos a esperar que se conecte Eliana Ramírez, una odontóloga de decodificación dental que es maravillosa de República Dominicana, que hoy nos va a hablar del bruxismo, algo que en la mayoría tiene, y es como que no sabemos bien ni para qué, ni por qué no sucede, ni nada. Ahí está. Hola, Dai. Ahí está, Libélulas Despiertas. Síganla en Instagram. Es maravillosa todos los consejos, toda la información que brinda Eliana a través de su Instagram, Libélulas Despiertas. Ella es de República Dominicana, es una odontóloga que está haciendo una odontología integrada, ¿no? Junto con lo que es la decodificación dental para darle, para que todo lo que se vaya sanando, se vaya curando a través de lo que es la medicina, no se repita, ¿no? Eso sería grandioso. Hola, Moni, ¿cómo estás? Bienvenida. Vamos a conectar con Eliana. A ver, Eliana está. A ver si se van conectando más personas. Igual ya la saludamos y le mandamos una solicitud a ver si puede entrar. Hola, Hola, Eli. ¿Cómo hola estás? María. Muy bien. Estás ¿Y tú? bellísima, bellísima. Gracias. Estaba comentándole a la gente lo maravilloso de haber integrado tu vocación de medicina odontológica a esta decodificación emocional, ¿no? Encontrarle esa conexión para poder utilizar eh, estas dos herramientas en integración fundamental. Eso es una de las cosas que siempre te digo que me ha fascinado tanto. Así que bueno, bienvenidos a todos los que se quieran conectar y resonar con esta info tan, tan valiosa para el que la quiera tomar, ¿no? Así que bienvenidos a todos, las presento a Eliana Ramírez, odontóloga de la República Dominicana, maravilloso ser que ha encontrado en este camino, a partir de como todos en una búsqueda de un poquito más, anexar a su vocación algo diferente. Gracias, Eli, por hacerte el espacio siempre y por darnos un poquito de todo eso de este bagaje importante que tenemos. No, yo encantada de estar aquí, de compartir lo que sé para el bien común de todos los que resuenan con esto. No solamente yo, hay muchos odontólogos también que están afortunadamente inculcando a su práctica lo que es una práctica integral, holística, y es muy bonito servir y ayudarnos también, porque al ayudar a los demás nos ayudamos a nosotros, o sea que es para todo nuestro mayor bien. Exactamente, todo lo que brindas siempre te vuelve multiplicado, obviamente con el total desinterés de eso, ¿no? Pero es maravilloso servir, estoy totalmente de acuerdo y has encontrado aquello que andabas buscando en este camino, ¿no? En este camino andando.
Hoy con un tema que te digo que el 80% que fue votado, porque no sé si te acordás, nosotros la semana pasada, no la anterior, tuvimos ya el primer vivo con Eli, y pusimos ahí unos tips como diciendo a la gente a ver qué quiere saber. Y era bruxismo, bruxismo, bruxismo. Después siguieron caries y creo que te había comentado otro que fue algo de las Y encías. Claro, algo de las encías, qué sé yo. Y dije yo, wow, pero fue como mucha la diferencia, fue como que de primer puesto al segundo. Entonces dije yo, bueno, es sí, un tema, a mí también, inclusive en una etapa de mi vida, no ahora, pero en una etapa de mi vida también tuve bruxismo. Y es esa sensación de que te levantas todo duro, tieso, o que ni siquiera sabes si estás bruxando, o sea, no le das el sentido de eso. No sabes lo que te pasa, sabes que te levantás exacto, como algo dolorido, pero no sabes qué es. sí, sí. Exactamente. El bruxismo, fíjate que estudios dicen que aproximadamente el 30% de la población es bruxómana, Ah, indistintamente del sexo, aunque tiende a inclinarse un poquito más en mujeres y en hombres solamente el apretamiento, no tanto el rechinar de los dientes. Y también dice un estudio por ahí que estuve leyendo que el 100% de la población en algún momento ha bruxado, o sea, ha hecho este ahí hábito. estamos recibiendo. La gente dice, acá Marquito Mozo desde Chile, que nos acompaña en el vivo, dice, el bruxismo no me abandona. Esperemos que, no, Ay, que lo trabaje, no, como no me que lo abandona, no lo hagas cargo al pobre bruxismo. que integre, es un regalo, el bruxismo es un regalo, como toda enfermedad. Nos viene a mostrar algo para que pues lo pongamos ahí delante, enfrente y podamos solucionarlo. Es una maravillosa oportunidad de sanar. Así que nada, integrar lo que viene a mostrar de verdad y seguir adelante. Una vez que lo Bien, integras, una vez que te haces consciente, pues ya, no lo necesitas. Sale de tu vida el bruxismo. perfecto. Bien, si vamos a lo básico, que decimos el bruxismo, ¿qué es el bruxismo y cómo se manifiesta? Para la persona que por ahí no sabe que puede llegar a tenerlo, ¿no? Sí, exacto. Bien, el bruxismo es un hábito, es un hábito involuntario en el que podemos apretar y podemos rechinar los dientes. Hay dos tipos, que Ujú, es el céntrico, que es propiamente cuando no movemos la mandíbula, sino que solamente apretamos. Cuando apretamos, ujú. nos damos cuenta a nivel clínico que el paciente, por ejemplo, aprieta cuando tiene lesiones a nivel de los dientes, cuello de los dientes expone parte de la raíz y está sensible. Esto es una de las consecuencias de apretar. Puede ser una de las Bien. consecuencias de apretar. Y está el excéntrico, el bruxismo excéntrico, que ya es cuando hacemos el movimiento y rechinamos los dientes. Se puede Está. también dar mixto, tanto apretar como rechinar. El Ay, rechinar, ¿qué me ahí va ya mi tenés el combo completo, digamos, hacer las dos cosas. Exacto. El rechinar, ¿qué me va a mí a ocasionar? Que los dientes se me desgasten. Es el paciente que se ve que los dientes están más pequeños, generalmente la cara Ujú. oclusal de los dientes y las molares e incisal de los incisivos. O sea, los dientes tienen la apariencia de ser más pequeños. Eso es por el desgaste al rechinar, o sea, al colocar Que en serían superficie los con de superficie adelante. de adelante y también las muelas. Ah, Puede bien, ocurrir desgaste, sí. Es un bien, desgaste generalizado perfecto. en todos que los dientes siempre están en contacto sin tener un alimento, que es cuando entran en función. ¿Y cuál es el sentido, digamos, de esta conducta del bruxismo? ¿Cuál es el sentido Sí, biológico, no? exacto. En descodificación, por ejemplo, hablamos de sentido biológico de la enfermedad, porque la enfermedad, como bien sabemos, no es como, en descodificación no se ve la enfermedad como un mal, jamás. Es una realidad, o sea, es en realidad una adaptación de supervivencia, así es como la ve nuestra biología, como una realidad adaptativa. ¿Ok? Ujú. Entonces, el sentido biológico quiere decir, lo que nos quiere decir de una enfermedad es el para qué. ¿Para qué yo manifiesto este hábito? ¿Para qué manifiesto este síntoma? O sea, ¿qué me está queriendo decir eso a mí? Que está en mi inconsciente, que yo aún no he integrado y lo somatizo en el cuerpo a través de un síntoma, a través de un hábito, como el caso del bruxismo o una enfermedad.
Bien, perfecto. Exacto. Eh, y el sentido, digamos, de la decodificación, más allá del biológico, ¿no? O sea, cómo lo decodificás? El sentido, Sí. digamos, sería emocional, ¿no? Sí, exacto, el sentido emocional. El bruxismo es ira reprimida, o sea, es una cólera, algo que yo siento, una agresividad reprimida, ya sea inconsciente o conscientemente. Ujú. Siento culpa por no poder expresar eso que yo quiero y no Bien, puedo hacerlo. Es como, realmente, el secreto es como guardar un secreto. O sea, el sentido simbólico, a nivel simbólico, cuando yo aprieto, yo quiero decir algo, sin embargo me tranco, o sea, no dejo que pase la palabra. Es como que yo quiero defenderme, pero no tengo como el valor de hacerlo. Por ende, lo que hago es bien, que me freno, aprieto, claro, no dejo que no dejo. totalmente. O sea, cuando vos lo trasladás así, a mí me parece, ay, sí, es re, o sea, biológica, cuando vos lo decís en emoción, decís, claro, hasta la misma forma, hasta de expresión, te indica eso, ¿no? Que vos como que, para atrás, como que no querés, como que también lo de la ira, la bronca, tiene todo relación justamente con lo que vos decís. Ay, mi amor, soltar la rabia, dice. Bueno, a ver, No, a soltar través la de la rabia, rabia. canalizarla, no sé, como habrá alguna cosa mejor que soltar la rabia, Marquito. Soltar la Eh, rabia, dice él, no vamos a entender esa rabia, vamos a redireccionar esa energía, saber cómo expresarnos. Ahí se trabaja mucho con el paciente, lo que es la expresión, o sea, ayudar a redireccionar esa energía que se tiene agarrada, que no se sabe cómo expresar y poder entonces manifestarla de una forma sana, tanto para las personas que, ¿verdad?, que están a nuestro alrededor como para sí mismo. Porque el bruxómano tiene inconscientemente la idea de me siento inferior en cuanto a poder contra ti, o sea, no, ya sea real o simbólico, que digamos, un jefe, por ejemplo, me manda a hacer algo o me dice algo delante de personas, yo no me defiendo, yo me tranco, o sea, prefiero agredirme a mí antes de defenderme ante ti porque te considero superior o con más poder que yo. Sin embargo, lo que hago es que ¿verdad? Me lo guardo y entonces eso ataca contra mí. exactamente, Entonces, exactamente, totalmente casi inconsciente como lo habías dicho vos. Así que, más allá de que te dan, viste que te dan el aparatito, traca, para ponerte, para no seguir gastando los dientes, se hace un tratamiento paralelo desde la claro. bio. De hecho, no, la placa la utilizamos, ¿cómo te digo? Cuando hacemos descodificación, tratamos de no introducir la placa, porque la idea es que al Ah, hacer esa interesante. acción consciente, no bruxas, ya tú no tienes necesidad de usar la placa porque no vas a hacer el hábito, o sea, no vas a hacer el hábito, no vas a bruxar. Entonces, la Bien, placa en este caso sería como un placebo, como algo que te diga, lo mantenemos ahí como, y no le ponemos caso. Si estás haciendo la descodificación y das con el problema del patrón inconsciente que tienes, no bruxas más, no necesitas la placa, ni siquiera. a mí me hacían una pregunta por privado y me decían, ¿cómo trascender eso? Porque ella, que ya sabe cuál es el conflicto para trascenderlo. Evidentemente, por ahí lo sabe, pero sigue teniendo ese problema o ese bruxismo. Mira algo, el Mi bruxismo, yo te pregunta es dije cómo multifactor. trasciende. Así fue la pregunta, ¿cómo trascender esto que evidentemente se dio cuenta la persona que lo tiene? ¿Y cuál es el conflicto? ¿No? Porque ya, o sea, escuchándonos, dijo, ya sé por dónde Ya viene. sé, ok. Si, por ejemplo, para eso tendríamos que saber qué en realidad fue eso que ella descubrió al decodificarse, por ejemplo. Por ejemplo, si es algo, digamos, de su árbol, que ahorita te iba a decir eso, o sea, más adelante, cuando surja otra pregunta, se trabaja en descodificación, el bruxismo se trabaja tanto con la historia clínica del paciente, ambiental, Sí, relacional, así como con el árbol genealógico.
Al árbol genealógico está vinculado el síndrome del yaciente. Más adelante podemos hablar un poquito de eso, pero lo que quiero decirte es que si esa persona, por ejemplo, descubre que en su árbol descubrió quién fue su ancestro, que no resolvió el conflicto, por ejemplo, y le heredó ella eso inconsciente, y por eso ella, Brooks, en este momento, lo que ella debe de hacer ahí es algo, se hace simbólico, se hace un duelo simbólico o una carta de liberación simbólica a ese ancestro que ya está fallecido, ¿verdad? En donde tú expreses, ahí se trabaja mucho la parte del perdón, de cómo integrarlo, dices, me libero, o sea, hay todo como un ritual simbólico en el que tú liberas eso, liberas ese ancestro y por ende entonces ya tú esa parte con hacer ese acto simbólico la resolverías. Todo hay que ver qué fue lo que ella se dio cuenta. Porque, por ejemplo, cuando una persona va a hacerse la descodificación por bruxismo, en una de las preguntas del cuestionario que se tiene antes de la cita, se le pregunta a la persona si el motivo de consulta es bruxismo, por ejemplo, ¿de quién no has sido tú capaz de defenderte? ¿A quién tú quieres masticar, triturar? ¿De quién quieres defenderte y no puedes? Con hacer ese análisis, incluso en personas donde el bruxismo no se hace de noche, sino que se hace en vigilia, por ejemplo, cuando estás trabajando o te apretando en algún momento determinado del día, quiere decir que hay una situación que te está desencadenando un estrés, y el estrés se somatiza si tú no lo sabes resolver. Claro, Se somatiza. totalmente, Te está totalmente. somatizando. Ahí Entonces, nos hay estaban mucho. preguntando si el bruxismo puede ser causado por una conducta ansiosa. Sí, sí, la También. ansiedad conoce como causa, sí, como causa del bruxismo. El bruxismo es, ¿qué te digo? Es un hábito de origen multifactorial. Hay muchos. El Claro, estrés es el más, científicamente es la causa principal del bruxismo, pero todos estamos sometidos a estrés diario, todos, en exacto, algún ámbito, exactamente. sea laboral, siempre estamos sometidos a estrés. Es cómo canalizamos ese estrés. Si no lo logramos canalizar de una manera efectiva, expresándonos sanamente, ¿verdad? Exigiendo lo que nos toca y dando también por igual, o sea, no aprendemos cómo canalizar ese estrés, pues se somatiza y ya hay que trabajarlo. Exactamente. Bien. ¿Quieren hacer preguntas? Hagan preguntas tranquilamente que Eliana va respondiendo a medida de que las van haciendo. La verdad es que es para sacarle bastante información y que puedan llevarse algo, ¿no? Con esta información y puedan hacer algo con esto que están incorporando. Hacer ese clic para decir, ah, es esto, o ah, eso creo que es el principio del ovillo, ¿no? Es la punta para desenredar de ahí. Porque vos hablabas de un tratamiento. ¿Cuánto puede llegar a durar un tratamiento cuando ya identificás el conflicto? Si lo identificas y tú logras resolverlo, pues ya, o sea, es instantáneo. El switch de hacerlo consciente es instantáneo. Al momento que pones en práctica eso que ya haces consciente, ¿verdad? Esa información que ya sabes de dónde Sí. proviene y trabajas con esa información para ti, entonces inmediatamente el hábito deja de hacerse ¡Wow! visible y notorio. Sí, así es. Porque el ¡Es hábito, rápido! ahí sí, como la alarma, el hábito es la alarma de algo detrás, de un trasfondo. Por eso, cuando vas a un odontólogo y tienes bruxismo, lo que te ponen es una placa, no está, o sea, el odontólogo que coloca una placa por el bruxismo, está haciendo una simple, bueno, ¿qué te digo? Te está solucionando, claro, te está evitando que los dientes se te desgasten, pero no está solucionando la raíz del conflicto, lo que lo Claro, originó. Por eso exactamente. desaparece, no va a desaparecer con la placa. Exactamente. Ahí te hacen otra pregunta, Eli. ¿El bruxismo nocturno se acompaña de rigidez de manos y puños? Siento que duermo empuñando las manos. ¿Cuánta Ira, contención? ¿Viste cuánto agresividad. track, no? Hacia adentro, cuánto retengo, cuánto. ¿Cuánta Ay, ira ay. contenida? Agresividad no expresada.
Es eso. Ah, Es total. es eso. Músculos, igual los músculos de la masticación, en el caso del bruxismo, se contraen como si estuvieran haciendo, digamos, función, como si estuviéramos masticando y utilizándolos cuando no hay alimento en boca. Quiere decir que hay contracción, que hay resistencia, que hay contención de un Bien. sentimiento y una emoción. Creo que ahí la solución, porque ya se está entrando, si vos tenés el bruxismo, es que realmente hay una parte de vos que se está defendiendo a través de ese conflicto, de ese desarrollo de enfermedad que nos hablaba Eliana. Identificar la causa creo que sería el próximo paso. No sé si es así. O sea, identificar Sí. la causa, Por Marquito, creo ejemplo, que es el trato. También exacto. a través del cuestionario este se puede llegar a la causa, porque por ahí uno ni se da cuenta o no sabe. Se puede llegar a la causa, aunque a medias. Como te digo, mira, el bruxismo tiene un fuerte componente transgeneracional. Es muy probable que el paciente bruxómano haya tenido en su clan, ¿verdad? Familiar, algún tipo de, como se asocia, el clan lo que hace es lo siguiente ante el bruxismo, cómo se canaliza esta emoción en el clan es la siguiente. El síndrome del yaciente que estaba hablando anteriormente en el clan, cuando analizamos era el árbol, ¿verdad? Significa el heredero emocional de algún conflicto. ¿Qué quiere decir eso? Quiere decir que en tu familia vivió algún que hay un secreto oculto del que no se habla ni dentro de la familia, pero tampoco fuera de la familia. La familia ha ocultado, porque no lo ha sabido hacer mejor, un secreto, ya sea la muerte de un niño, un asesinato, alguien desaparecido, se ha quedado oculto. Normalmente el yaciente, la persona, la que bruxa, ¿verdad que sí? Que es el heredero emocional, está entre la tercera y la cuarta generación en su árbol. O sea que probablemente es un bisnieto Bien. de, ya por ahí más o menos, vamos, Importante información, gente, para que tomen nota. Bisnieto, un nieto. tanto por parte de madre y padre, lo mismo. O sea, ¿no? Sí, sí, en este caso Bien, sí. perfecto. No hace Y preferencia. desarrollar eso acá. Imagínense todo lo que traemos en el ADN energético, todo lo que traemos. Qué impresionante. Y a veces que uno, viste, se queda. El árbol es increíble, o sea, el estudio del árbol es increíble. Ahí está todo, el Sí. árbol es la medicina es el árbol. Es increíble como, así como todos sabemos y está científicamente probado que heredamos rasgos físicos, ¿verdad? De nuestros, así mismo heredamos creencias, patrones, hábitos, modelos inconscientes, lealtades inconscientes, que tú dices, por ejemplo, hay Totalmente. personas que ay, pero ¿por qué? A mí nunca se me, o sea, soy una persona que tiene facilidad de trabajar en cualquier cosa, nunca consigo trabajo, se me bloquean cosas en la vida, o sea, hay algo más. Y en el Exacto. árbol hay muchísima información, valiosa, muchísima información. Y los que nos brinda la oportunidad de poder sanarlo, no es para juzgar, no es para decir, ay, por culpa de mi abuelo, ya yo soy bruxóloga, No. no, es El abuelo tampoco pudo hacer algo mejor. Y si pasó algo así en la familia, es como que, viste que la familia es como una caja. Que todas las familias fueron así. Es una caja y lo que pasa dentro de tu casa, pasa dentro de tu casa. Dicho, traducido al día de hoy, es exactamente lo mismo. De la claro. puerta para adentro es lo que una cosa, de la puerta para afuera era otra cosa. Así que bueno, los abuelos o bisabuelos vinieron a hacer lo que pudieron con lo que tenían en ese momento. Ellos también tenían sus padres con bastante ADN y así venimos, chicos, desde la existencia de la vida humana, ¿no? En la Tierra. Hola Pau, bienvenida. Bienvenidos a todos los que se conectaron últimamente. ¿Sabes qué me gustaría? Que este tema, creo que le dimos muchísima información, que me hagas un pequeño panorama, porque como también me dijeron el tema de las caries, como que me des un tips de caries, que sería como para darles a la gente algo más, que obviamente desarrollaremos en algún momento, porque ya ven que la información es mucha sobre un solo tema
y tiene diferentes vistas del abanico para poder ayudarlos. Sí, antes de empezar con eso de la caries, quiero Sí. que aclarar también otra cosa. Podemos identificar, por ejemplo, si yo soy el yaciente, si soy la persona que bruxa y soy el yaciente, o sea, el heredero emocional de mi clan, y por lo cual es que estoy experimentando este hábito. El yaciente, esa persona, te puedes dar cuenta porque tu fecha de nacimiento va a coincidir con la fecha de fallecimiento de ese ancestro. Va a estar muy cerca de esa fecha, ya sea el mismo mes o 10 días antes o 10 días después del día específico del fallecimiento de ese ancestro. Así es Bien, también como podemos importante para identificar. identificarlo. Bien, ¿te hacen Sí. otra consulta más? ¿El Botox ayuda a reducir el hábito bruxista? A ver, No, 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 no. En ¿cómo te digo? El hábito, para tú poder experimentar bruxismo, por ejemplo, debe de haber una contracción muscular. Debe de haber contracción muscular, debes tener el factor de ansiedad o de estrés, el detonante de estrés o ansiedad que te genere tú desencadenar el hábito. El botox en ese caso no tiene nada que ver con reducir el hábito bruxista. Más bien, por ejemplo, algunas esencias como son las flores de Bach, que también se utilizan para reducir sí. ese síntoma, para relajar las esencias naturales, colocar más sublingual, pues te ayuda a relajar, eso sí. Pero Botox y otras cosas que la verdad no ayudan a reducir el hábito bruxismo. Más bien Qué son las bueno que lo cosas que puedas tengan llevar. que ver con deporte, cómo canalizar y redirigir esa energía que tú estás conteniendo. Exactamente, Homeopatía. meditar, todo ayuda a poder, obviamente, encontrar el conflicto, hacer algo para poder solucionarlo y bueno, y salir rápidamente, pues ya lo vieron, es así, donde lo identificas, más allá de lo que traemos. Y si también lo identificas, también Sí, puedes hacer algo. exacto. Si, por ejemplo, ya has hecho todo, digamos, te has colocado, o sea, te has colocado las flores de Bach, has ido al odontólogo, has hecho tu meditación, tu relajación y no encuentras, vete al árbol. Si en el árbol no puedes encontrar información, basta digamos, la intención que tengas. Y si no encuentras una persona en particular a quien dirigir esa carta de liberación, de duelo simbólico, pues lo haces de forma general a tu árbol. Vas a honrar de forma simbólica tu árbol, con mucha honestidad, encuentras un sitio solo, tranquilo, donde puedas conectar contigo, sentirlo de verdad, o sea, amar tu historia, aceptar tu historia, comunicarte. Señores, no tenemos que ser iluminados para tener esa conexión, la tenemos por el simple hecho de existir, porque somos parte del universo y somos seres poderosos, todos con la misma capacidad, solo que algunos la desarrollamos más que otras, quizás porque leemos, quizás porque estamos más, ¿verdad? Nos interesamos, resuena más con nosotros, porque alguna experiencia nos llevó a conectar más, a ver más allá, pero todos, absolutamente todos, tenemos los mismos, digamos, la misma apertura para poder comunicarnos y hacerlo, tener la intención de sanar. Ya con eso, como decías, o sea, es hacerte, es como lograr hacer consciente eso y decir, de aquí viene. Ya es suficiente. Exacto. Haces el acto simbólico y, o sea, puedes lograr cosas que ni te imaginas con solo hacer eso. Ay, hermoso, Eli, me encantó lo que dijiste, la verdad que fue maravilloso y coincido plenamente con vos en el tema de no ser iluminado, sino solamente conectarse, ¿no? Conectarse con lo más profundo que tengas y desde la sinceridad más plena que puedas tener con vos mismo, ¿no? Así que me encantó esa parte. No sé si querés agregar algo más de bruxismo, y si no te pido una pequeña reflexión o algo que tenga que ver con caries, y bueno, nada, y Sí, te no, ya libero para creo el que próximo vivo.
Si no tienen ninguna pregunta sobre bruxismo a nivel emocional, bueno, no sé. Si tienen alguna pregunta así, no, pues ya creo esa era la parte que quería aclarar sobre el tratamiento también que se da en el caso de en la descodificación con el tema del bruxismo. Utilizamos flores de Bach, homeopatías, utilizamos, bueno, ya la parte del árbol. Eso generalmente como se trabaja, como se trata el bruxismo en descodificación. Me encanta, me encanta. Si queda alguna pregunta para hacer, bienvenida sea, la vamos a estar leyendo para que Liliana la pueda responder. Saben también que puede responder preguntas por privado en su Instagram, Libélulas Despiertas, @Libélulas Despiertas. La pueden seguir, tiene mucha información en su Instagram donde pueden, todo lo que ella habla y les da un panorama, ella siempre postea una pequeña información para que todos vayan teniendo y entendiéndose. Así que pasen y le pueden hacer preguntas por privado también, que se las va a responder, así, y bueno, ya después consultas y demás lo hablan con ella. Sí. Si no tiene... Algo también, por ejemplo, en descodificación, como en cualquier otra, la parte de, hay muchos temas que yo quisiera como abordarlos, pero son tan personales en el sentido de que cada caso es muy personal, o sea, tiene mucho que ver en cómo la persona ha asimilado tal cosa como para redirigir la descodificación y que sea útil para la persona. Lo que trato de más o menos hacer en la página es colocar algo más general que pueda servirles a todos y pueda servir de guía para las personas que resuenen con este tema de descodificación. Es básicamente lo que Ahí te consultan, ¿se trabaja con quiropraxia el bruxismo? ¿Es eficaz? Sí, sí, se puede trabajar, pero es lo mismo. Sí, todo lo que sea, miren, homeopatías, flores de Bach, eso quiropráctico, masajes, todo eso es para tratar el síntoma. Todo eso nos ayuda a Bien. trabajar síntomas. Nos ayuda digamos, a tener una mejoría en cuanto al dolor, porque como bien expliqué, la parte de cuando estamos haciendo el hábito del bruxismo, lo que se hace es una contracción muscular. Relajar los músculos masticatorios, todo eso sí ayuda. Ayuda al tema del dolor, porque da mucho dolor de cabeza, porque los músculos están contraídos por Claro, mucho tiempo. totalmente. Te Y sí consultan ayuda. también las flores de Bach y Melisa. Son, ¿cómo es recomendable tomar? Y generalmente hay una terapeuta que te prepara estas flores o también te puede guiar, Diana, pero siempre tenés la guía de quién te las hace, como para que te Sí, diga la forma de toma, porque ¿no? y también que hay flores específicas para eso. O sea, no todas las flores tienen el mismo, digamos, el mismo, ay, ¿cómo decir? Se me fue la palabra, como el mismo objetivo, digamos así. O sea, no todas sirven Ujú. para lo mismo. Hay flores específicas para Exacto. el tema de ansiedad, todo eso. Entonces, normalmente como se trabaja es, se colocan 4 gotas debajo de la lengua, Ujú. 4 veces al día y se toma un tiempo antes de tragarla, o sea te la pones y aproximadamente que 3, 4 minutos con ella debajo de la lengua y luego puedes tragarla 4 veces al Muy día, bien. 4 gotas. Pero como dijo María, o sea, hay una persona que te la prepare, que te prepare con las flores que son específicamente para tratar lo que es la sintomatología del Porque es bruxismo, que como es muy ansiedad. dirigida, ¿no? Es como para vos, estoy para vos, una cosa así. Exacto. Aquí yo apunté, hay algunas flores que sirven para eso del alivio de los síntomas del bruxismo. De flores de Bach, Ujú, ahí está la flor de haya, la Don Diego de Día, castaño de Indias, ujú. y también la red Grevillea. Esas 4 específicamente funcionan muy Mm, bien para el bruxismo. bien. Acá te hacen otra Ujú. consulta y te dice, ¿qué pasa cuando no se tiene información del árbol? Eso puede pasar mucho Bueno, también con personas que por ahí, o sea, son adoptadas, por ejemplo, entonces no hay información de su árbol, o directamente no tienen la tercera generación y tienen solamente abuelos, muy poca información. Siempre ha habido esos casos
que hemos tenido, no sé, inmigrantes y cosas así, que se tiene poca información. ¿Qué se puede hacer? Sí, yo recomiendo que, como dije ahorita, si no tienes información de tu árbol y ya has tratado todo y entiendes que viene por ahí, o sea, que es el árbol, lo que puedes hacer es hacerlo de forma simbólica, dirigiéndote a todos. O sea, no hacerlo como mi abuelo fulano, hago la carta de duelo para ti específicamente, no, se hace a nivel general, para todos, a tu árbol como tal. Haces una Claro, a carta todo de el duelo, árbol. exacto, a todo el Wow, árbol. Ya que bien. sabes que es que hubo asesinato, que se vincula con asesinatos, pérdidas, muerte de niños, suicidio, entonces ya tú la rediriges esa carta hacia eso en particular, hacia esa condición en particular. Ya Ujú. puedes decirlo, vamos a suponer, ya sé que hubo algún suicidio, que pudo haber habido algún suicidio, alguna muerte, que lo ocultaron para pensando que era lo mejor para el árbol, pero yo aquí, o sea, hay todo puedes hacerlo de forma Sí, muy, muy sí. personal. Y si no tenés esa información, igual podés hacer una carta de duelo a tu árbol, digamos, como para tener un desapego de todo del clan, de su historia, Sí, lo sin puedes tener la hacer, pero información, es digamos, que hacen. exacto. Si es que tú, no es que tú lo hagas de paso, sin hacer ningún trabajo en tu árbol y estudiarlo. Es si no tienes la información, que no hay forma de tenerla. Porque claro que va a ser Exacto, mucho más efectivo si tú te diriges específicamente, puedes comprobar quién fue específicamente de quién heredaste quién eres yo. ¿Entiendes? exactamente. Buenísimo, Eliana, un montón de información y la gente pregunta bastante también interesada. Bueno, Eli, si querés darnos un tips o algo de caries y si no lo dejamos para el próximo vivo y lo hacemos completo con toda la información directamente específica. ¿Qué te parece? Sí, sí, porque caries es mucho. Con decirte solo que puede haber 197 tipos de caries en la boca y cada una tiene un significado. ¿Qué te parece? Ah, bueno. No, chicos, estamos hasta las 5 de la mañana acá. No, olvídense. Gracias, Eliana, por toda tu bondad, tu conocimiento y tu facilidad para llegarnos con la información, que es fundamental hoy en día. Así que la verdad, te doy gracias por este momentito que nos regalaste. Ahora ya Gerardo, que es nuestro fans número 1 chileno, Super Mm. Eliana te va a seguir, porque es así, él sigue a todos, él ama a todos, así que la Super Eliana se viene con todo. Próximamente va a estar seguramente dando sus propios vivos y sus vivos con muchas, ya tiene, la he visto también con algunos videitos, así que síganla en Libélulas Despiertas. Gracias por haber estado y por habernos acompañado en este ratito. Eliana, te dejo con la gente que Espero. vino a escucharte. Claro, muchas gracias a todos por los que resonaron con todo esto. Espero que haya sido de provecho para todos, que puedan sacarle de verdad el provecho que tiene y nada, que trabajen en ustedes, que no se cansen de buscar, porque hay mucha información. La verdad que sí, nos dejaste a todos ahí, tringui, resonando. Así que bueno, te mando un beso, un abrazo y estamos en la próxima preparándonos para lo que se viene. Gracias, Eli. Cuídense mucho, encantada. Bueno, chicos, gracias por haberme acompañado en otro vivo más, encontrando herramientas, encontrando información para todos los que resuenen con esto. Vamos a estar hablando en el próximo vivo con Eliana. Vamos a coordinar un día para hablar de Icaries. Ya vieron que hay bastante información y me parece súper interesante siempre tener un poquito más. Así que bueno, gracias en principio. El próximo sábado estamos con la super Karina Vigiani, con Karina que es medium, es uruguaya, vamos a estar con ella
haciendo algo ahí, tirando información y esperando que resuenen con esto. Ella canaliza registros akáshicos también, y se le despertó esta mediunidad hace un tiempo importante, trabaja con personas que tienen conflictos o que están con temas de duelos y demás también, así que bueno, bienvenidos a todos los que puedan estar el próximo sábado con nosotras, ya les pasaré la información, y se viene un vivo también el día domingo 14 de febrero, con el Super Tincho, numerólogo, que vamos a estar hablando de un tema ahí sobre la materia y la energía y las elecciones de vida, así que bueno, lindo, todo lindo, gracias. Besos a todos y gracias por estar nuevamente conmigo. ¡Chao!